Христос рождається! Слава Богу! Возлюблена і дорога браття і сестри, днеска в тейто хвилі зачинаємо славити сполу з церков'ю праздник рождества народіння Христового. Народіння Божого Сина на землі від Діви Марії Богородиці. Чи Господь Бог сотворив людях добрих, але жаль Богу, кожен з нас доказує гріхом. А за то Господь Бог а чоловік завзялили. Но Бог не хотів охабити нас, опустених, здялених, погибнутих в гріхах. І за то робив вшитко прето цез тисідрочія, щоб са зас Бог мог приближити к людям, а люди к Богу. І за тим учелом заложив першу старозаконну церков з Єрусалимським храмом, в котром виросла Богородиця, по многих збожних предках са об'явив такий чистий плод, чиста дівіця, а прийшла можливість, щоб са Господь Бог став чоловіком через чистого чоловіка, уповні без гріха. І так са народив з Марії Діви по Віфлеємі за цісара Августа, Син Божий, як чоловік, як один з нас. І того народіння ми днеска святкуємо, днеска зачинаємо празднувати. Господь Бог, наш милуючий Отець, приходив к нам, а ми со старами снажимо Господнати, уцтити, а завтра на Євхаристії прияти до серця, до душі. Щоб уж нікда не була між нами преграда, але щоб ми засе зі своїм Творцем, милуючим Отцем Небесним, жили сполу. Щоб нас вел мудро а безпечні по цесті живота, а щоб нам помог са спасити, жити вічно. Тота церков Божа повпливнила цілий світ. Як знаєте, з Ізраїля тота віра християнська са розширила по цілій землі. Днеска уж би зме тяжко нашли місто або село без храму християнського, або країну, де б не була християнська церква. І так, вдяка церкві, поступні са інспірував цілий світ, зникла харита, зникла помоч широким масам худобних людей в нудзі, було відстранене і знічене отроцтво, і много дальше плоди, котре були довтери невідане, са об'явили дяка словам Святого Письма християнської Біблії, де є написане, щоб са вшитки люди к другим схравяли не як отроком, але як братом і сестрам. І так, скуточні, много добрих плодов за тоти 2000 роки від народіння Божого до днеска християнство світу принесло. І вшитко то зачало пастирми, котрі перші прийшли са поклоніти Христові, єднодухі пастири, а потім мудрці. Мудрці прийшли троє з поганських країн, пастири були ізраїльтяни, але волсві мудрці перші погани прийшли до конца са поклоніти Богу, а походили з Перзії втедайшей днешного Ірану, зо штату Іран, днеска там з того узем'я. Вони прийшли, принесли Богу дари, лада а миргу. Апоштол Фома їх покрестив, і з них са стали християни, християнські учителі, котрі до конца са стали місіонарами в Ірані, в Перзії втедайшій. І тот дар, котрі принесли, принесли Ісусові Христові як царю, принесли золото,
a ono sa zachovalo až do dneska na Sviatej hori Afon v monasteri Sviatého Pavla. A to sú 28 kuskov zlota, na ktorých je na každom jednom krásny ornament, každý kúsok je inakšieho tvaru a každý ornament je inakšieho vzoru. Dokonca tak odborníci zistili, že toto zlato pochádza už vece jak 1000 roky spred Krista z Chaldejskej ríši. I oni to tú vzácnosť, ktorú mali v Perzii, prinesli Kristovi ku nohám. Takú veľkú vzácnosť si predstavte, 28 kuskov zlata, 1000 rokov starého s krásnymi ornamentami prinesli Kristovi. I prinesli mu takisto ládan jak Bohu, jak aj dneska do kadíva dávame ládan i prinašame Bohu, i mirhu, ktorou sa pomazovali tíla na pochovania. To znamená, jak predobraz jeho utrpíňa i strastej, jak výraz sucitu s tým, že on za nás potrpí, i oni mu aspoň prinesli voňavú mirhu na pohrib. I tak si ho uctili i jak Boha, i jak cária, a jak človeka. Toto dar potom boli potom Bohorodica pred svojim zosnutím ich podarovala Jeruzalemskej cerkvi, ktorá do dneska chráni miesce, kde sa Kristus narodil v Betlehemi. A je mati cerkve, to bola perša chrystianská cerkva v Jeruzalemi, to je naša mati cerkve, matka cerkve. I potom v roku 404 byzantský car Arkadij prenís toto dar do Konštantinopola, do Carihradu, a v prípade Carihradu v roku 1453 padli do rúk Turkoch toto dar za vlády sultána Mehmeda. No nedlho tam boli, lebo ďalší potom panovník turecký, ktorý sa volal Murad II, mal ženu Srbku pravoslavnú. A ona v roku 1470, sa volala Mara, zobrala toto dar a ich odnesla na horu Atos. I tak sa oni ocitli v rukách zase pravoslavnej cerkvi, chvala Bohu, i tam sú do dneska. I toto ládan, i toto mirha, z nej boli urobené také buľky a navlečené na stribornú reťazku. I sa nachádzajú v 10 krabičkách, ku ktorom sa môžu prití pochloniti chrystiáni putníci. I tota Mára, chrystiánka, keď ich tam prinesla na Afon, prešla 3/4 cesty do monasteria, ale na 3/4 cesty sa jej zjavila Bohorodica a jej povila tak: ďalej už nechoď, tu žijú monasi, muži, ktorí sa sviatili úplný život Bohu, tu ženu nemôžu prití. I tak ona už ďalej nešla, prišli prevzatý dar monasi i ona potom odišla. I toto sa tam nachádzajú až do dnešných dní. No oveľa vzácnejšou vzácnosťou i darom pre Boha nie sú zlato, ani ladány, ani také veci, ale dáš to oveľa vážnejšie. Što to znamená, že Bohu dali zlato? Také najvzácnejšie. Znamená, že nezhromažďovali poklady na zemli, ale prinesli ich Bohu tu na nás. I my by sme mali sa snažiť v životi nehromadiť tu na veci, ale všetko robiť tak, že by to nakoniec Bohu slúžilo. Že by to podľa Božej vôli my sme všetko spravovali, všetko, čo máme. Že by poslúžilo Bohu i ľuďom. A takisto ladan, to je naša molitva. Že by sme ju prinašali, tak jak pri kadilo sa používa pri bohoslužbách, že by sme im sa stali náš život bohoslužbou Hospodu Bohu. A to tá mirha, ktorú prinesli zo sucitu Christovi ku jeho strastiam, predstavuje milosrdenstvo so s ľuďmi v núdzi. I my by sme mali sa naučiť ľuďom slúžiť i pomáhať hlavne tým, ktorým je ťažko. Toto sú Bohu milodáre.
nehromadití soby, ale všetko na slavu Božu používatí, a sa dobrý od srdca modlití a naučiti sa milosrdiu, dobrým skutkom voči všetkom ľuďom. Toto je najkrajší dar Hospodu Bohu, ktorý môžeme kedykoľvek, každý deň, v jakomkoľvek storočí alebo tisícročí prinášati, i z toho bude mať i Hospod Boh radosť, i my užitok, i spasenia. Naj Boh nám pomôže vo sľubenom moji, tak sa od toho poučiti i dneska Boha proslaviti, zautra, že sa narodil v našich srdcach i v dušach na Eucharistii, že sme si ho odniesli do každej sekundy našho života. I s Bohom našim Tvorcom, našim Otcom žili i Boha ľubili i ľuďom slúžili po celý svoj život. Toto nás učí Hristovo roždestvo.